Hello ripengrang, sakantikon changsatai ia video-na rimchaksoa. Da·o na·simang nienga R Morong TV YouTube channel-ko. Ia video na·simang nikangna gita man·gen, A·chik Baptist Dal·gipa Krima Soba, jeko agangenchim ong·ode, ABDK Soba, chang 152-gipa tom·bimongaona. Ian da·alde 8 February 2026, ia Robibar salo jinmani olakkiaona, jerangan tom·bimonganiona bakko ra·na gita re·bachim, na·simang ia video-o sokbagimin manderangko nikangna gita man·gen. Na·simangna anga ia video-o mesokataniko on·anggen. Na·simang angni channel-ko subscribe ka·gija ong·ode, subscribe ka·e donatna gita man·gen. Aro joljol na·simang video-rangko niangbo. Na·simang da·o ia video-o nikangna gita man·enga. Da·o gilja a·bachengna gita siengaha. Ian da·alde 8 February 2026 tarik ong·a. A·chik Baptist Dal·gipa Krima Soba chang 152-gipa tom·bimonganiona ian Robibar salni giljaona bakko ra·nagipa manderangni sokbaaniko na·simang ia video-o nikangna gita man·enga. Manderang bilongen bang·bee sokbaaha aro olakkianiona bakko ra·na gita re·batokaha. Na·simangna anga da·o ia video-o live na·simangna anga mesokatenga, na·simang nikangna gita man·enga aro na·simangna anga pandal ning·achi napangeba mesokatna gita joton ka·gen.